JOTO takuk tai bukuk suno tai ani followers JOTO no kai kaisak komantro masinai kai tini live channel ma phai ka kitchen ro pa sa kok sanan bagai tane male kok se apalo suka jeleno entertainment mamang tai chini nini tamtom hin বলতে এখনো ইয়াগো মেরা প্রোগ্রাম আবরণী ভিডিও মাং ফেস টু ফেস কক saya balok suka keba tini kisa live video wa phaigra hene phaimani ekai ta phono kebo phayako tan male muka tapunu mane to ko kore ekai हेलो कौन है थोड़ा एक बार जो भी आएगा एक बार कमेंट करके बता दीजिएगा ताकि मुझे पता चले लाइव all messages are visible okay no problem well so आप सभी लोग मेरा दोस्तों जो ये वीडियो देख रहे हैं आप लोग कैसे होंगे शायद अच्छे होंगे मैं भी अच्छा हूँ और थोड़ा बिजी होने का कारण से मैं लाइव वीडियो या आप सभी से बात करने के लिए मौका ही नहीं है जो मेरा फॉलोअर्स या सब्सक्राइबर्स या व्यूअर्स आप सभी को तो थोड़ा बातचीत करेंगे एक साथ अभी तक तो हाय हेलो प्लीज यहाँ पर कुछ दिखाई नहीं दे रहा कौन आया ओ दरा भाई चौंग दरा किसा लाइव वीडियो फाइने मैंने कहीं दरा नी चैनल का नाय हम अंको yung sari kam हम भाई दरा दोनों बहुत sari kam भाई चौंग काम ना तोंग ना Kay ang kini no oro thang pai kya kay nung pai ta kok sakana kay tai kay sang tini ni kita update kay ang kita pokoi tong mani kaham no nung le dara kaham no kay kita update tini ang thaka kay tini account ni boga ang submit bo kai phika kay bonaru kha ko kore kaham no kay after 1 week ni pore bonus ho phai dite cha kay apro ngoi thanai ni sa ta bo mane sapta ka sani bising ngoi thanai na sa Ingkay abo well kaham ko no khushi ni ko nang tini aw samono khaya ko no ang khana kay ekbar parawa bek khanai te ani sikaya samung tomoni ang nijibo kaisa khungna tomoni abo bang open khai pheka okay so ani subscribers followers to am kore keba amoni bagai isa nane borobo kom ingkay okay dan do ko kore tai khoksa turuk ka phaina tongo tai khoksa sabjani phaika जुबेगा एक बार कमेंट कर दीजिए ताकि मुझे भी पता चले गाइस ताकि मुझे पता चले कि कौन कौन मेरा लाइव टीवी में है ताकि मुझे पता चले सही होंगे लाइक देम थैंक यू हम भाई दरा हम भाई गुड well so takuk ani kaisa kok mainly kok hai tabuk situation bagdan hamya jani flowers joto takuk tai bukuk song tabuk din sal kicha kothin tongonor jotono saimano ingkai sanjani bisingo chung nok bisingo hapnai iba nok ni samono chung khainani bogo sa sakake belano sanai ton male
joro semar chini buskang ni sal situation ekdom hamya kai chung yak sia kara na loi nahiyoi chung ma khorai nok ni abo ang sanai nangya ani sarai je aro nai tongnai iba jani followers borokte bo siwo haipor ani torop tui ang bas kaisa advice riwo je tabuk sanja jora dakti dakti nogo hamna ni boga chung chacha khanai chini samungo je sugje sepan toni chung sal ni bisingo samungna pai ni boga chacha khe balance sanai kai abo chini kaisa prem mohabbat ya hamjamu phayo tamni male nung sapung nok ni phatar samung tangoi tongoi kai sanjao dakti nog hapka kai ni charai khonai bai nokni joto borok bai nung wok semono reaction thank you kon hai thank you ba good job bro thank you sister so koi baat nahi norok je on tabuk ani live video je nai tonai je tono ang hambai kai takpono borok to phaise ko sudu tinjon asiko tani male office address singing ni samung office address ni sanmung no bo start klai di jara abo to ang dara office address changing to ang khanai phiaba bo ano document hoya ko kai chungwa wasa tapro sakable ngai bor hono ri sawo kene bufro hono abo ang bo suk seman sugya ngai abo hoka kaji aboni mutabik samung ang khainai ngai ko kore ang tabuk ekbar para thangana ko para thangoi bek khai puro ang taisa ang aguli phainai ka puro ang taisa chini office main office ang thangoi phainai ngai apur korok sai ne jang ngai te baki joto takok tabuk online bo joto kori phano or phano je nai takok sono abulani kaisa koi mung please norok no ang to sanane nangya norok answer tebo siwo ngai phiaban kaisa advice amono din hamya din tai sal hamya chung nai ma tongnai samung tangnai chung kono samung no chung khibia joto samung no chung tangnai phiaba chung je samung no tango ani voice clear dangka ang samia jodi voice clear jahangkai norok ano reply khaidi kai berano chanai berano kahamnai taki ang clear khamana jat kai jasa samung no chung khaya ka usung ya samur chung khanas nango in future na chung ma khayo phiaba yakchi yagra chung hor sal chung na suya konoi chini samung no chung ma khlaina nge chung samung ta pai thaiga chung juno chini samung khaitani chini pura bada phainai chini samung phaitani chini pura belaino APKO mana khajanai umuta khlaidi ingkai jara 1 minute ani honke ka kha nung jara manka ani playlist chalo goi ridi boro thunani sikang okay well andara kokoroi ang khainai to congratulations andara congrats hambai kai ani to ungya kho tani male blog by tai music video to onek alada botongo tai chungto jarago maya kaba kokoroi congrats berano khushi ni kok ano sai khana dikha kai dakti watch time bo pura khangkai te bo sanai khakla yu chanai dakti no ngoi tanai nai hambai darano saman bagai ingkai
nogero semano ani ko khana ani ko khana muni tongo ani logisho ani ko khana muni tongo masai tongo kai saimia ani ko khana tak jakha kai ani ko to khana duk jakha tani male ani buto blog silena ang sipono ko sai advice klaimano kai jora man kai ang joto bano ko sawana tongnai what's ni bagai nung ani playlist chalago intara ang chalago no tongo jora ang nini bo chalago ingkai ani bo ani to ang chalago ya hapono ani logo sing chalago ingkai ang bini bo chalago mahekeno bini kita ang chalago nini bo ang nayo joto video no dara ganam nayo kai chalago pitino tabo watch time log buso kadar ni watch time 2000 pardang ka watch time nini 15,000 well kaham ungnai dakte nongnai ekbar monetize mo pore khito teto kaham ko nokthana ko kore basibo ঠিকানা চালো তো বলে ang tino ora khambro bosalo gagno chalo ko netero ani khaito kicha all channel bisa agiu to ang video rok amsuk khaijai ga hapono ani je channel abang 2016 dana 14 na ango apro jiba ang channel open khemene abono tiba video rok dajai ga hangkai 2 sapta sorry 3 मास 4 मास pura kaisa video herok daw ka apro watch time taw minus oi to ani bebag watch time minus oi to ya kan bo tabo 2000 ka khamo daily na minus oi to ani watch time agir ke samni ta kai nini gan nung je gan rok damar rok je upload khemani gan rok to berano ekdom kaham angbo naino tongo okay marokle cha khadara tabuk jora tangpulo ko ang jora kaham kisa kok salainai tini ang chutiu family only bo family tini prothombar live video self introduce ni bagoi kai taisa jora tangpulo kaham ko ang video rok lainai tai kaham ko kok rok salainai joto baino jeman sak kaham kok chung chap lainai video amai kana kaham tu yakune upload khlainai tupu hongya bere mani tai tu thanda tu nung mani hero ngoi ta phe zero ngoi to camera kan auto no kok mas hasilnya tabuk masa kajang masa arna sigo munuyo tongo ingkai masa ingkai tei baki borok chai rok kai thungoi tolayo game ini kisa anandong lejak borok awan bogai thung tole ko korei thung ko ini khorang clear no okay hambai nara reply ni bagai
clear no speaker kapal pa mani ba clear daw hinay daw dong toman ita abon bagay my check okay angbo chaya kuno tabuk no sopayo or thangmani anggo equity skin wall ro thangmani chara no kisa skin care phuna ba thangmani ta okay tabuno sopai drop okay kita chara ro bo kisa study khai de man khai ja ka ba oi tong tok kinang bo tong hata campus khai ka hi nei iko hero ro phai kya hey khalta ka bete ko khalbe ka nahi nahi iko bete ka jangan buskango khalta ka bezani ingkai so sanjak hor kaham dana ingkai tabuk kita brono study rock khai di kana ko nakano kita try hakai phai de merta jeniba ukte kaisa sabjani phai kya viewers sabjani ka ekbar please phai ka ekbar comments khai di take ang samana ni ang to jaga saime ekdom lug jaya premier attend khai phaianu okay ko koroi dana bye 76 yes बोलो हाँ tamo tula दे ये देखो हीरो एक बार बोलो तो हेलो बोलो तो आजा ना एक बार बात करो तो देखो yang ini silaya itu atau hello iya देखा oh my god thank you welcome ये देखो कोई बात नहीं guys तो मैडम ने चाय लेके तो चाय पी लेते हैं थोड़ा तो मैडम ने चाय लेके तो चाय पी लेते हैं चाय तो लेके आए लेकिन बिस्किट तो लेके आए नहीं क्या करूं सिर्फ चाय ही पीना पड़ेगा सो आप लोग भी कभी एंजॉय करो चाय के साथ सो चेस आज का रात चाय के साथ एंजॉय हाँ थैंक यू जितने भी कमेंट कर रहे हैं आप सभी को धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद नहीं होगा धन्यवाद होगा ओके बाय बाय सभी को फिर मुलाकात होंगे आज जस्ट ट्रायल था फिर बात करते रहेंगे आप सभी के साथ ऐसे बात नहीं मेरा मैडम चाय बहुत बढ़िया बनाता है इलायची वाला चाय दुकान में आप लोग चाय पीती हो तो दुकान में पीने का बजाय अपना घर में चाय बना के पियो बहुत अच्छा लगेगा बहुत बढ़िया होगा इलायची वाला अदरक वाला चाय बहुत बढ़िया होता है अपना शरीर के लिए
प्योर प्योर दूध का साथ, तो पूछो मत। आह So guys, ओके बाय बाय, फिर आएंगे लाइव।